Hello. Tuzaan kan ceih dingmi pakhatnak ah tulio hi a linsa takmi Korean independent an laknak kong Laimi tampi nih kan hngarmi hna kong. Cun pahnihnak ah tulio hi Kawlram i PDF thlam pawl cu sum i lamhnak kong hei ti bantuk caan um ahcun mu dangdang zong kan chim hna lai. Pakhatnak ahcun independent kong kan suai hna lai. A dangdang zong vai ah kan phak khawhmi um ahcun kan chim thluahmah hna lai. Vun kai cio lo tu hi ka live le live lo zong hi ka Facebook hi ka vun hngak ta lai maw mi ka vun hngak hna lai. Rak kai tuah law kha e kan ka aw ka vun san ta lai maw? Ka aw ṭhat le ṭhat lo. Okay. Ṭha ko la. Okay, independent cu zei dah si, zeitindah Chinmi hi independent zei ruang dah kan lak lo, independent hi mah lawng an lak khawh a si ma? Taphet tat in mu pangkhat lei lawng lak khawh si mei ti pawl kha tlawmpal kan zoh hna lai i kanmah nih ka hmuh khawh tawk ka phak khawh tawk kha si lai. A biapi ngai te ka ruah zei ruang ti cun ramkhel hi telephone aa tlaihmi paoh nih YouTube, Facebook a tawngmi paoh nih kan hmuh kan theih cio i mifim tampipi nih chimmi zong kha kan hmuh kan theih kan ngeih cio. A thei bik kha kan um lo. A ngaimi vialte nih khan nan theih cio dih. New hoi hna cu keimah a thei deuhmi kha nan si hawi le vialte kha mu sihmanhsehlaw atu bantuk a biapimi kha atu ah Korin nih kan ti lai mu. So Kotu le suya mu Kotu le cozah nih independent an lak thawng than statement he ba hai ngia he mu kha kong he pehtlai cheu nih comment te hna khan vun um ka ti lo ma hlan te khan independent lak ding sia hawi kan hawi cu kan nih cu tlang au le phaisa kholh lawng kan ṭhawng hi ti bantuk hi bantuk thil nih hin dothlennak thazaang a derter i zei de si reason zei ruangah hihi vai ah kan hngar hna awk si ma independent hi ta zeitin dah lak ning si timi ke nih ka hmuh khawh tawk kan chim lai e nan siahar ahcun ka sar piak le ti ka duh a ruang cu New a kaimi paoh khi kan zuan hnawh tik i comment kan tuah tikah kan ralkap hna le kan cozah le kan hruaitu hna ca zongah kha bantuk kha thil dawnkhantu ngai pakhat ah khin ka ruahmi si. Zei paoh siseh kan bia chung kan lut lai i minung pahra finance si ko i kei hi punghman in a ka zoh min tam lem lo ka active kho tuk lo. Pakhatnak A ngaitu pawl sinah biahalnak in thawk ka duhmi cu independent timi hi pangkhat ta tin mah lawngpi in lak khawhmi si ma si lo. Mah lei lawng in lakmi si ma, khuazei ram ah dah anmah pi lawng in anmah nawl in an lak timi te kha mipi zong nih kan ruah awk ah le question tuah ka duh. Zeiruangah ticun tuzaan kan ceih dingmi khi Kawtu le Asuya Karen nih independent an la timi khi si. Video he statement he ba he ngia he mu catlap he Mirang holh he Karen holh he an vei tikah Laimi tampi cu kha khan kan lung zong kan nih zong ah independent kan la kho lo ah lak ding a simi ah a hlan te khan ka rak ti lo ma thawngthanh ding si timi kha a tawinak in ka chim lai. Mah kong he pehtlai in Karen kong tlawmpal kan vun zoh ta hna lai. Karen hi Kawlram chungah dothlennak ah minthang hmasa bik an si. Dothlennak an thapi ni chate tu zong hi US zongah Kawlram chung zongah cathiam lo tampi tiang an um i an thapi catlak tiang in Bawipa zong thlaw rak chuah hna i Kawlram chungah phiuh kho lo minthang an si. Khakha thongkhat zakua 50 80 kar hrawng kan ti lai maw fawinak a tlangpi in ka vun van la thongkhat zakua 50 80 kar ahcun vawleipi hmanh nih a tuah bal lomi vanlawng pian pe sui hmanh a tuah khomi Karen an si. Dothlennak ah ṭhawng bikmi Rangkun hmanh a zaceu a control cangmi Soba Uci te hna cu nan theih. Sihmanhsehlaw kan pale chimh ning in mu khadi hnu ah tawngkhat zakua 50 80 hnu in Kachin ah a ṭhial ti kha si. I vom ko seh, Kachin kha Pathian nih thluachuahnak, fimnak le hriamnam he vei an tuah i A hnu ahcun 80 hnu ahcun 1990 in cun Chinmi cungah Bawipa thluachuahnak kha tlung ti si. Khakha zapi nih kan theih tawnmi mu. I Chinmi khi fimthiamnak he phunphun ramdang ah Bawipa nih a kan cawisan fimthiamnak phunphun zei poah ah khan kan ṭhangcho ti kha si i khakha vum ko selaw ka han nan comment ka vun rel ta lai ma herhmi si ca. KNA, PGF, KNU, KNDO, KTLA rel na comment te kha ka vun rel ta lai mu. Vun hlonh rih hlah nan comment te kha. O ka han ka vun zoh ta lai. Mah khakha si Karen cu Laimi nih cun kan tahchunh hna ding le kan phak hna ding si lo. Annih cu tuan te an mit hna tung i Kawlram chung hmanh ah pakhatnak hmaisuang an si. Sihmanhsehlaw dothlennak fak tuk in a tha rak cat vemi an si. US zong ah cathiam lo tampi kha an um i Karen an tamnak state hoi hna cun Palek hmanh kha anmah holh in khawl khawh a si cang ti tiang kha a ummi um. Zeipaoh siselaw Karen kong cu Soba Uci kong zong khan tampi kan chim KNO kan KNU KNPP BGF te hoi hna kha cu border guard force ti si i ni song ta si cu mu. Vom ko seh tu lio hruaitu le an vei ning kha cu tampi nan theih cio mi si. Pakhatnak ah Ka biachung luh ka duh bakmi cu independent kan la ti thawng an thanhmi hi a sining si ma hihi nih hin zeitiang dah rian a ṭuan khawh pakhatnak ah cun independent hi mah pi lawng in lak ma si zeitindah mah nawlpi khin mah pi khin independent ka la ti khi a si ding le a sining si ma cun a pathumnak ah Mah ka hmunhma vawlei hi ka ramri ka hi ka hmunhma a si i matihin ka ram ka hruai ning constitution law by law fawinak kan mu phunghrampi timi kha zeitiang dah um timi kha kan suai ne hna lai. Zei ruangah dah KIO KIO khi K3C nan chuah mah belte khi cu nu deuh mu chan thong lik K3C nan chuahmi kha na hrawng question um. Makha cu a tawinak in kan leh ko lai ka thei bak lo. A ruang bik hi ka theih lo caah khan vom sala sorry se na ka halmi kha K3C in KIAO an i khat ko mu an chuahmi hi i hi vun kawl deuh hau nai hrawng ni ko kawl kho lo i makhat cu sorry si. Si cun Keimah ka hmuh ning in ka vun chim ta lai. Karen cu kan upa hlan lio kan pale chan in upatmi tihzahmi Kawlram chungah tuanbia ṭha ṭialmi le kan tluk kan phan hna lo mi an si. Sihmanhsehlaw tutan ah tu bantukin independent kan la timi hi lung ah kei nih cun vai ah hihi cu a si ding si lo tiah ka timi si. Hi mifim tampi le kan pale nih zeitin dik an ruah lai cu ka thei ve lo. Keimah hmun in ka chim lai. Independent timi cu kap hnih hnatlaknak le pilenak si. Independent kan la ti statement hei chuah men i an khuaram an kilven khawh lo, ralhrang lei zeihmanh a ti hmanh piunak le pilenak um lomi cu alaka statement si. Hiti ti ka ti tikah kan unau Korin pawl nih theihnak cu an i fahsak lai. Zei ruang dah ka chim ti ahcun Kawlram chung uknak tampi um. Atu Kawlram chungah khin Wa te Kukan te ukning le Zaran ukning khi vei ah khin aucho yi sanit khi phun tampi in um. India ram zong a si ṭhiamṭhiam ko. India ram state 28 chungah Mizoram khi phun dang tein si. US zong a si ko. US te hna state 50 pi nih Guam te hna, Costa Rica te hna, North Mariana Island te hna khi uknak dang tein um. Tuluk ram zong amah ṭhiamṭhiam si. Kawlram chung zong an uknak hi phun tampi in um. Na ṭawng siphuai siphung ah Kupai aucho khunya data pruk chung kha kiar lo awk a ṭha lo independent kong ha kha pawl kha kan sui nui hna lai. Atu tan hi independent hi thongkha zukua li kua ah khan va kiar ta i na ṭhawng siphuai sipung chungah khan va luh lawng a fiang kho ding si. Zeicah ti cun Laimi tampi nih kha kan pa le thangchiatnak le paukhatnak le kha hawi cu vei independent an la kan nih vial ka ti lo ma kan la lo i tlang lawng an au phaisa lawng an kawl i ti kha a um lai ca khan hi bantuk hi kan ca zaangdernak le vei ah hman ding si lo. Cucaah cun hi independent an lakmi hi sit ana sin sinit Min Aung Hlaing te zeitluk dah a pe yu um. Mu Bu Aung San zong nih independent a lak lai ah ramkip ah tlawng. UK te hna a kal zeitindah sa cheu in cheu zapi theih si. Mah pi lawng i statement chuai independent timi hi lung hi bak cu kei cu kan unau Karen pawl kha tehkhe paoh khat lawng piang si loin mu Chinmi tampi nih kan lungfim cu atu ah Chinram ah independent kan la te statement chuah usila um usila cucu nih cun zeidah a tuah khawh? Hakha Rungtlang ralkap hmanh kan dawi khawh hna lo i kan ram ah zeihmanh kan veng kho lo mepung le statement hmanh kan tuah khawh lo ahcun cucu independent cu thli cung vuaivui min a ka chiah bak mi si. Cucaah cun thongkhat zakua riat kua ah Wate Kukante nih Kupai Piaṭhan khut an laknak kong kha kan zoh hna lai. Tongkha zakua riat kua ahcun Kukan le Wa nih anmah an sayaci an hruaitu a simi Pakapa kha Bamapi Communist Party kha ana an ting i mah le cangka tein Kawl ralhrang nih an ra i ngingchian yin pek hna i cuticun Kupan piahṭhang khut an si. Kha vun tuak u. Independent cu chim hlah. Wate Kukante hmanh khi Kawl ralhrang ah zeitindah an i pi le ning Kupain piaṭhang khunh tuahnak ding ah zeitindah an i pe le ning um. Cucu pi le ruangah cun atu tiang Wah zong khi Kawl ralhrang nih tawng bak lo. Wah zong nih Kawl ralhrang a tawng lo. Kha bantuk system kha a um hrimhrim hau. Cu bantuk system um lomi mah pum cerei i independent kan la, kan ram a luat cang ti i Aucho-yi zong pakhat nan ran khawh lo, a sui ah ṭha ṭhi zong ngeih lomi kha Chinmi nih keimah ka hmuh ning bak. Ka palh ahcun ka palh khawh. Asinain keimah nih ka lehla khawh ning ah independent khi miti men i lak i Laimi zapi nih hngar i au ding ah khin ka chia bak lo. Zeiruang dah wah atu tiang him independent chim hlah. Kupain pia thang khun hmenh in khikhi an i pi lenak mu ruangah atu tiang hi tluk Kawlrampi tayin-tai vialte zong kan thi kan lo dih lai tikah hi tluk i kan um lio ah wa le Kawl ralhrang zeihmanh pe nam lo. Wa zong nih Kawl ralhrang doh lo, Kawl ralhrang zong nih wa a doh lo. Cucu men cu independent level si rih lo cu kha. Mah i ral aa do cu mah mi khuaram men ṭha te veng rih lo independent kan la timi kha cu. Kei cu kha pawl he ka ti ah independent lak ding mi cu phun na re hlah kutchu bak kan tu hna. Ngar ding zong ka ruat lo. Hi ti ti kan ti lo cun Laimi cu kan i fahsak lo cun kan ṭhangcho kho lo. Mi nih au mi poah au i independent a sullam zong hi kan theih tuk lai asinain zeitin dik kan i fian ning cio si. Cucaah cun independent timi cu na u na phet ta bawtu nak kha kei hi ka khua ka ram cu mi si ka vawlei cu mi si ka pupa hna in mi cu cu kan ngeih mi si cu ni cu thla kum ah ma hi kan hmunhma kan vawlei si hi kanmah tein kan uk lai kan i pen lai i Nawlngeihnak kan pe ti khattalei he i ceihmai i hnatlaknak tuahmi kha independence si. Cucu lo in na u na pet tabotu nak zeihmanh kong ceihnak um lo mah carei i independent timi cu lung ah na ngai yi cun kanmah nan thei deuh lai asina a kal ning si lo. Kha bantuk a kal ning cu tu Min Aung Hlaing nih a theih le theih lo kan theih lo cu mu kotu le suya le independent hi Kha bantuk theihpi lomi independent kha a himmi si lo. Atu kan herhmi cu a himmi, a safety mi, a lungchungmi kan herh. Cucu bantuk ahcun zeidah si lai? Cozah kan nei lai i kan ram kan luatter lai. Statement chuan independent lak nih ram a himter kho lo. Independent lak ahcun atu le si i a kan uktu, a kan tlaitu he khan a pe yu tu a hrimhrim hau. I dohthlennak in ma bia cabuai cung biaruahnak in ma a si hau. Na ngai hi timi rengreng cu a pe yu si. Min Aung Hlaing nih Chinmi cungah a duhmi kha a chim lai Chinmi nih kan duhmi kan chim lai cucu kan duhnak aa kha aa khel ahcun a dai aa khel lo ahcun i tukkahnak in mah cucu kan duhmi cu kan i hal lai Cucu politic timi cu si. Cucaah cun atu bantuk independent hi cu Laimi nih hmio bak hlah usih. Si cun thong ka zuk a rit ko i kukan le wa kha kan kiar hna lai. Kawlram pi ah Nangayi party a ngan bikmi le dothlennak hriamtlai phu a ngan bikmi cu CPB Burma Communist Party of Burma timi an si. Vui tampi ka chim cang nain nolh ṭhan ka duh. Zei ruangah ti cun Wa te Kukan te zeitindah Ngingchian yi in lak ning kha rak kan chim ṭhan te te ca a ka kua tawnmi zong khan um. Cun a cheu hlan lio ka rak chimnak i comment chung zongah a cheu cu nan hmuh lai. Atu kong hin aa petlai tuk ca ka chim lai. I Wate Kukan te cu Bamapi Communist Party pawl nih an uk hruai nai training an pek nai Sianram ramri Tongphun Sain timi Suetri kan nimi hrawng hmunhma vialte khin nimi an lak i cucu ramri i ralkap le ralhrang sakhan tete khan lakpi hna. Cuticun Wa he Kukan he Bamapi Communist Party nih an training an pek hna, an dohpi lengmang mi hna an si. Cucu Bamapi Communist Party cu Pangsang ah sarih riat in sakhan ci in chiah. Zei ruangah ti cun Kawlram ah Alan ni le Alan Phiu an i then i Kawl cozah kha pahnih ah an i cheu tikah Pakapa kha ṭawn khu tapung an chuah tikah macucu tapung cu Kawl cozah unu te nih an doh hna i fak tuk in an doh hna i Paku yuma ah a chah taktak a kau taktak tu mawng ung ti to cun ha kau tuk chah tak mi ah phiat le phiat sisi yin an doh hna tikah an celh lo i Sianram an phan i Pangsang ah sakhan an chiah. Cu lio ah Mao Zedong Tuluk ram i Communist Party Communist nih influence a tuah lio si caah Mao Zedong nih a ṭhohpanh hna vanlawng kahnak zong a ngeimi pahkah an si. Tikhin zin tikhin ba tingtin te pawl Kawlram chung minthang na ngai i khawngsawng pawl an i tel. Vanlawng kahnak hmanh a ngei i a myo ṭattavei he a ummi letnet kheyan ti cawk loin an nei. Sihmanhsehlaw cucu riat sarih riat kua hrawng ah khan Tuluk uknak aa thlen tikah Tingshawng phing aa thlen tikah annih kha Thopan yi zong kha an zaang a der. Mah tikah khakha Kawl ralhrang nih a khuih yi an lak i Wa te Kukan te kha an lor hna i cucu Wa te Kukan te lila kha an sayaci simi paka kha ana ting ding in an fial hna. Cucu King Nyu chan ah si cang ret kua. Ka kha vialte hlan i hrampi kha Lawsi Than si. Lawsi Than hi DEA timi tu hrawng ah paw tukmi Venezuela President US nih a tlaimi phoi kha DEA an si cu mu, Drug Enforcement Agency. DEA timi US Drug Enforcement nih warrant an chuahmi Losithan hi Thailand ah an rak tlaih. US nih warrant an chuah i Tuluk si, Kukan si. Cucu Kawl ralhrang nih tlaih i tazacuai thongthla awk a ṭhat lo caah zei ruangah ticun Losithan cu Mui Sewa in Kawl ralhrang he i tuai in Mui Sewa hmawngkhu a tuah caah cucu Losithan cu anmah Kawl cozah nih taza an cuai kho lo caah Ne Win chan si. Letnet khe yan lei in an thlen i taza an cuai. Sihmanhsehlaw cucu Ne Win chan lila anmah nih Losithan cu an chuah i hihi Kukan te Tuluk te Suetri kan tongpun sai nimi ah hin an thlah. Mah tikah amah nih cun a si yung hna i Kukan le Wah kha a si yung hna kha hna pawl nih khan an hruaitu a simi lila pahkapah kha ana an ting hna. Kukan nih ana a ting thlakhat hrawngah Wah nih a vun ting ve tikah cucu pahkapah vialte cu hruaitu tikhin tikhin tanṭhuttu cu paku yuma a tla. Tikhin zin tikhin ba tingtin te pawl an tlaih hna i cuticun Pakapa kha Kukan le Wa nih an dawi hna bakin Kawl ralhrang nih Wa le Kukan kha kupan pia ṭhan khun kupan auchok khun ya ya data self determination an pek hna kha tuak u. Kukan le Wa nih Kawl ralhrang ralkap kai doh si loin Kukan le Wa nih Pahkah tu ana an ting hna i ngingchen hi an ngah. Kha ma cucu ngingchen hi an ngah mi cu zeitluk in dah feh atu tiang ku wa khi ku pa au cho khun time bak si khi. Kawlram vui tam tuk ka chim cang nan kan nolh a herh ti ka ruah caah Kawlram chung i ku pan piat thang khu au cho a ngah hmasa bik mi cu kukan an si a thu de ta ṭih an si. Kawlram chung sanpiah ku pa au cho khun ye de ta. Cucu zei ruang dah an ngah? Kawl ralhrang a tuk i a lak si loin Kawl ralhrang i a ral simi pakapa kha ana a ting caah Kawl ralhrang nih kupai au khun ye data an pek. Cu tikah Kawlram chung vialte hawi hlei sang in an uk hna. Kha hna pawl caah khan na ṭhawng siphuai sipung zong ṭha tein an suaimi si. Ka kha paoh mah havei havei tam tuk ka rel cang. Mah dih hnuah a ṭhu data hnih wa an sin mi cu ṭain a si rih. Khakha i a tangah Palawng kupai cho khun ye data Danu kupai cho khun ye data Pa U kupai cho khun ye data Naka kupai cho khun ye data tiin paruk um ti kha vi tampi ka chim. Naka lawnglawng kha Skyline data ci a um ca tu Khanti hrawng Le Si La He hrawng ke Naka ram cu si. Sakaing ni tiah ti ka chim duhmi cu kha khana pawl i kupa au khun ye data an hmuh hmanh ah Kawl ralhrang he an sa cheu le an i pi le nak kha um cu kha kha nih khan a tlaih hna cu. Kha tikah atu tiang i kan dothlennak ah huah oi nai a ṭhit zong ni ṭhi lo, a mawi zong ni mawi lo. Kha independent min si lo cu mu. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti cun Laimi nih fim hna sih, kan lungfim seh. Mi nih an tuahpi an tuahmi an pa hawi cu ame ti nan ti e. Kan ralkap pakhat nih an thi e, kan nih chung vial kan thi e. Thi le lo hi kha ti kan thil lo mi ca phun na ruat bak hlah. Kan nih chung vial ahcun hawi le nih ka chanh u ti ko na nih an buci pa nih kal lo ding ah a kal ter i tiah kan thih zong hawi hlei in kan hruaitu hna kan thangchiat hna. Hawi nih independent an la, kan nih hruaitu vial cu tangka kawl lawng ve ah zong pura thlei in zong zei zei caan la phunphun in ti he cu thangchiat a si lo. Kha bantuk mipi hrimhrim mi kan fim za. Kei cu Chinram a huapmi le mipi lungfimnak kha ka si khawh tawk ka chim. A duhmi nih va ka hua ve ko na sa thei lo mi nih ka hmuh tawk ka theih tawk kha ka chim. Cun ka palhnak um zongah lungthiang te comment ah ṭial khawh si. Tahchunhnak ah Kukan kong, Wa kong, Kawlram kong research ka tuah khawhmi ka chimmi ka palhmi ma cun a ṭha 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 ten rak al ve u. Cucaah cun mah carei i independent cu a hngar zong kan hngar hna ding si lo. Kan ram zong a luat lo, him lo, cozah ṭha ṭi hmanh a ngei lomi independent kan lak timi cu Min Aung Hlaing zong nih theih lomi, a pe yu zong um lomi ah khan a uak lo ma kha pakhatnak ah mah vial siseh law independent timi hi kap hnih lungtlin hnatlakpinak si. Ma cucu independent cu chim hlah. Kupai au cheu khu ia de ta hmanh ah Wa te, Kukan te, Naka te, Pa U te, Palawng te, Danu te Kawlram chungah a hlei ukmi mu khi hmanh ah khin zei bantuk a pe yu dah um? Kha bantuk a pe yu lomi independent um lo. India ram state 28 i a fa bikmi Assam state district chung ummi Mizoram hmanh khi zeitindah a kal ning si? India ram zong a uknak kha mati khan a dotdot in um. Cucaah cun independent timi khi a sang tukmi si. A lianngan tukmi si. Amah belte Kawlram chung Tayin-ta pasarih chungah kan theih bangin Kachin Federation State le Kachin Indirect British Rule, Chin Karenni Indirect British Rule tu cu Kawlram chungah Kawlram independent nga hlan ah a hlei in atu i Kawlram i Kupa Auchuk data paruk bantuk khin Kawlram tlangcungmi vialte lakah a hlei in a rak ummi kan rak si. Kawl zong nih uk lomi pen lomi Cucu voi tampi ka chim cang. Chim duhmi cu sihmanhsehlaw Kawl ralhrang nih a tlaih dih caah zeipaoh va sisehlaw Pinlung sa cheu te hna zong nih tiya va khan dih caah a lulu in Kawl ralhrang nih a kan tuk i a kan doh i a kan penmi si loin zatlang huapi in Kawl ralhrang uknak tangah kan tla. A thar in independent la than dingmi tabo kha kan si. A taktak te cun Kawlram sinah Kawl ralhrang sinah independent la ding zong kan si lo. Kanmah cu Mirang nih ṭha te a kan veimi si. A dang te ukmi kan si. Mah khakha ka vun fianter duh. Cucaah cun independent ti tik zongah khoika aho he zeitin dah timi kha kei cu ka zoh zungzal mi si. Atu ah independent kan herh lo. A kan pe kho ding zong an um lo. Kan ram a daih i kan humhim in kan ram chung ralhrang kan control khawh ahcun kha hi kan ram kan control dih cang. Cucu independence si ko. A tampi atu hin chim ding tampi ka nei ka chim rih lai. Kawl tlaih pi hau loin vawlei pi theih tu biapi deuh kan ram hi ralhrang a dik mi si ma kha si. Kanmah le kanmah le anmah le kanmah te hna men in a ngah lo. Independent te hna atu bantuk luan le yi taktak khi cu mah pi lawng mah cerei in lak khawh mi phun zong si lo. Cucu tuzaan ah pakhatnak ah ka bia ka vun nolh tuk ma ka nolh ahcun vun ka chim te u law. Cucaah cun ka thoh khan lo pakhatnak ah mu. Independent hi a la ding kan si lo. Kan ram kan tei a luat ahcun mi cucu kan ca independent si ko. Atu i Wa te hna khi independent si rih lo. Confederate sawsawh, federal sawsawh in an kal nain kha bantuk a pe yu ruangah ahohmanh nih tongh loin ralhrang zong nih tongh ve lo, Wa zong nih tongh ve lo in a kal. Khi vialte khi vai Independent nih a thlam cu si. Independent kan lak a si cun Kawl ralhrang zong nih nawl a ngei ve ti lo kan ram kanmah tein kan i uk lai kan i control lai i kanmah phunghram chungah kan nung lai. Cucu biakamnak a um caah cucu biakamnak a hrawkmi paohpaoh kha i tuk i doh le vawleipi nih theihpi dingmi thil kha a si. Mah khakha biakam hrawh kha vawleipi nih a duh lomi cu si. Ka chim lai ka timi pakhat te ka vun philh mum. Tuzaan hin ca kaa ṭial lo. Fianter ka duhmi tu cu India ram zong uknak a dot tampi um, Tuluk ram zong ah, Kawlram zong ah, US zong ah hi ti kan i khat dih ti ding si lo. Atu ka chim bantuk khan Kawlram independent ngah hlan hrim in Kawlram chungah hin ka lung a mun chuak cang. Kawlram chung hin uknak kha a dot in rak um i Federation State le Karenni indirect British rule le Kachin indirect British rule le Chin Hill Regulation Chin Hill Chin Data Tai nih a thun ukmi kan si. Kha si cu tu ah kan nih pawl he independent kan la cang lai. Kan la cang lai uknak kha zeitindah a um lai? Kan ruah bak dingmi cu Kawlram chung um dan hrimhrim a hramthawk hrim in independent lak cio mah cerei um phun a rak si ko bak lo. Hi vialte phu hi Kawl zong ta pakhat an si tikah zei bantuk system dah a kal hau ti cun Tainta vialte nih Kawl ralhrang hi kan tei lai. Kan tei lai i Tainta vialte nih National Army ram army pakhat an nei lai. Atu US i uktu bantuk khin ram kip nih pine kip nih hruaitu pakhat cio thawh in a um lai i Kawlrampi vialte kha uknak pakhat tang a um lai. Atu ka chim ning i kan kal lo ahcun hiti ti ka ti tikah keimah bia ka ti duhnak si lo a ngah lo. A system hrimhrim kha a ngah lo. Zeiruangah ti cun atu ah TNLA hmenh tor an chuak lo cu mu. Pa u ni pa u an um danu ni danu phiu an um pa u danu nak ah palawng kukan Wa li shu te na Kachin min ah khin mu. Chin min ah khin kan tam tuk cu mu. Khi vialte a si tikah Yakhain te hna mu ne mu kaya num rih cu. Mah tikah hi vialte hi independent la dih su kha Chin zong kan i za ve cozah ve ralkap he kan um Karin zong Kachin zong kan mah nak ṭhawng ṭhawng thiam thiam khi vawlei san Chingmi an i ti cio cu global ah international ah university an i ti dih an thiam an za hmaan a thiam bak a za bak a ṭhawng bak mi lawng an si cio ve dih a dik mi si fawn an i zumh ning zong a si ve kha Chin mi zong ramkip ah kan um kan za ve kan thiam ve Pathian nih thluachuah kan pek kan ti ve ralkap zong kan nei kha khat ti khan miphun vialte khan rak si dih Kha tikah hi tluk i Kawlram chung mi nuai sum a vialte ummi khi atu Karen bantukin independent line a ngah lo. Cucaah cun Kawlrampi system hrimhrim kha kha bantuk a kal kho ti ding si lo. Cu ruangah cun kha bantuk taingyinta vialte hrawm in Kawl ralhrang pe dih tikah Taingyinta chung in National Army caah an chuak cio lai. Hruaitu pawl an chuak cio lai i Kawl zong nih kan uk lai lo, Kachin zong nih kan uk lai lo. Cucu zapi lungtlingmi hruaitu nih a uk lai. Cucu ram pakhat ah a kal lai. Atu ning i Kawl ralhrang mi nih vai Kachin state i time pasarih pi nih pasarih kha Mirang nih divide and rule an rak hman i zeiruang ah ti cun mi ramdang ah Mirang nih Kawlram kha a lak i a tuk tikah hi na miphun hi ti ti kan ṭhencheu hna lo cu an i ṭhawng lai kan tuk ṭhan an ti caah hi ti khin an ṭhenṭhek dih. Khakha system khan Kawl nih an tlaih colh ve khi Karina ve Chin Chin mina miu nuai suma sa an um timi khi an kan ṭhencheu mi khi a rak si cang i khakha a chan a tam tuk cang tikah a ngah ti lo. Cucaah cun kha vialte khan fonh in cozah pakhat a dir kho ding lawng kha si. Cucu federal system a si. Ma cucu federal system cu ma cu system cu USA i CBC USA in ka tah chunh la maw? USA um lomi zong nih CBC USA cu nan theih lai i CBC USA timi cu USA i Church Baptist member Baptist Church mu Baptist min a pumi church vialte tampi zaleng kha nih khan member ah an lu an i funtomnak phu pakhat khi si CBC USA timi cu ma cucu bu zaleng si. Ma cucu CBC USA nih cun bu zaleng pi cu a member si a tlaih hna i CBC USA hruaitu vialte zong cu ma cucu bu zaleng chungin pakhat atu USA state pakhat tin minung pakhat senator te pawl minung pakhat cio nih thim bantuk khan si. Kha te khan an um i cu CBC USP nih USA pi nih cun system pi cu a tlaih. Asinatein CBC member nih amah chat le a member chungah cun amah tein full in vai ana power authority kha aa ngeih ve. Kha bantukin full in ana le luatlet hmu le kupan pet ṭhan khut a ngeimi phu zalengpi kha CBC USA ah an i funtom i khati khan rian an ṭuanṭi kho i system pakhat chung an khumh. Mah kha federal cu si. Cucaah cun Kawlrampi kal ning renreng khi kan pale khel ning zong federal cu si. Mah carei in atu bantuk kotu le suya ti independent lak a ngah lo kha bantuk kha ruat sul hlah usih. NUG zong nih kha bantuk kha tlaihnik na a ngah lo. A donghnak amah tein aa sersiam dingmi thil si. Atu ka chim hi a thuk tuk. Upa deuh nih cun ruah khawh lai. Cucaah cun Kawlram chung miphun vialte hriamtlai vialte kan dir dih khi vialte system kha pakhat ah kan i fun te lai. Mah cucu kan i funnak ahcun nih cun Kawlrampi le miphun vialte kha a hruai lai nain Chin nih amah Chinpi le Chin neme ah full autonomy a ngei lai. Amah te full control nak nawl to power le cawlcangh khawhnak kha a ngei ve lai. Kachin zong nih khati khan miphun vialte nih vai mah te cawlcangh khawhnak piahṭhan khun kupain piahṭhan khun kha kan nei dih lai nain Ma cucu kan system cu pakhat lawng nih a tlaih lai. Atu i Kawl pakhat le ralhrang nih a tlaih bantuk kha si fawn lai lo. Aa zat dih lai tinvo covo kha. CBC USA ahcun member fee CBC USA nih cheuhra cheukhat chung i percent paruk ma chata a kauh i ma cucu a rianṭuan ning si i CBC USA member pakhat i a fahnak zeimaw kha CBC USA nih bawmhnak pek. CBC USA member nih CBC ah a herhmi a pek ve ṭhek a khun. Khatikhan rianṭuan ning system kha a kal i anmah cio tein Khrihfabu bu zaleng kha pastor zong Khrihfa upa zong member zong free zakhat a zakhat in luatlatnak an um i anmah cerei in an um. Sihmanhsehlaw cucu bu zaleng i an i funtomnak one command a sinak cu CBC USA ah a si. Kha bantuk system lawnglawng kha Kawlram a ngahmi si. Hihi politic a hngalmi nih cun kan hmuh khawh lai. Kawlram cu miti ti na ti lo cun thih hlan lo a dong ti lai lo. Karin le Karin chung hmanh ah buainak um. Karin ah Kaya an ti, Yakhain an ti, Chin, Chin hmanh ah CB le CC. Cucaah cun tulio independent nakin kha bantuk system a si lai caah a biapi mi cu Chinland cozah kan nei cang ṭha tein constitution he bylaw ṭha te ummi kha fek tein a kalpi lai. A caan amah tein a sersiam lai. Cu tikah ma cucu system pakhat chung kan luh tikah federal timi cu si lai. Mah lo i Karin nih independent lak lai, Kachin nih, Yakhai nih, Shan nih, Mun nih Chin nih a lak lai i independent lawng te Pa U nih, Wa nih, Naka nih, Danu nih, Lisu nih, Palawng nih, Kukan nih, ah Kawlram chung pakhat ko independent khi a tam tuk um lai cu. Cu vialte independent cu khoi ka dan la ho nih da tlaih la a ngah lo. Ram le bi te pakhat te si. A system hrim kha khengkor pakhat chungah aa nok dihmi pungsan a si cang caah a fawinak mu ka chim mu simple tein mu na ngai ji holh ka hmang lo. A ruang cu zapi theih khawh ding ka chimmi si. Cucaah cun Kawlrampi system ah federal cu atu ka chim ning lawng khan a ngah lai caah independent kha lung ah la cang seh. Chinmi pawl nih mi zeihmanh nih independent la hna seh hngar hna hlah u. A sining zong system a si lo timi kha. Sicun mah kha pakhatnak maw pahnihnak le pathumnak a tawi tein ka vun vei la. Atu hi nan theih bantukin Kawlram chungah linsa bakmi cu cu Sumu nih PDF pawl thlan ah khan kedin theng mang te kha va chuan i va tem te hna kha mi nung khum ka vun zoh ta la maw. Cun Thawng Lin Taluk nih a buai hnawh tuk hna ruangah chuak ti si a. Ya Tuluk nih buai hnawh hna mezei nih buai hnawh hna zongah independent kan lak kho lo. A ruang cu nangmah le keimah cerei in independent lak kha a uak bak lo mi si. Lung a lung a uak lo. Kha bantuk statement nih khan zeihmanh tuah kho lo. Kan cozah, kan ram, ramri ṭha tein kan suai khawh lai. Kan constitution by law an nei ve ko lai. Sihmanhsehlaw zeitindah pathu in mi ṭha tein an chuahpi kho ma, an ram ṭha tein an humhim kho pi ma cun atu le si i kan dohmi Min Aung Hlaing si Kawl ralhrang nih hin a ti hmanh a piu ma. Asilo ahcun cucu independent a lak dingmi cu mi zei sin ah dah lak lai, aho he dah an lak lai, zeitindah kal ning system ah um lomi si. System um lomi kha a ngah lo. System a chia lomi cu a ngah lo. Mah cerei i kan lak dih ve cun a fawi tuk cu. CB nih independent ka chuah mei a ti lai. Statement vun tial lai ve ah an call song min an hruaitu min tial lai. Kawl holh le Falam holh le Mirang holh le chim lai dih ngah lo. Chin nih CC nih eh statement kan chuah Victoria Camp in independent kan la aupi awk tlak lo. Zeiruang dah tuzan kichim micheu tampi cu independent an la ti anmah te khi video ni vai an i tansi mi an la an alan thlai mi khi teinak si lo. Kan unau karin ka doh hna si lo, teinak si lo. Kha bantuk kha teinak si lo, teinak cu kan ram luatnak dingah system cia cia te i phunghrampi le bylaw le na ngai yi ni cia te kan kalpi khawhmi le kan ram luat lak in kan tuah kho ma timi kha a biapi mi si. System kha cozah nih tlaih lai, dothlennak kha ralkap nih an kalpi ve la khati ning te khan aa zul peng mi si. Khiti ti mah carei i independent kan la kan i fonh ti min thut khawh men le kal khawh ding a si lo. Zei ruang dah na ṭhawng si phoih si pung khi biatak tein tu tiang ralhrang le vei nih an hman. Khikhi chungah khin upa in piaṭhang khun neme paruk khi ṭha tein an khumh dihmi si. Zei ruangah? Independent cu chim hlah kupa in piaṭhang khut ngahnak men a pei ṭha tein cozah system chung bak ah khumh a hauh cu. Hi khakha si donghnak voi ah atu hrawng i Cosumu nih PDF thlan a va kal riangmah a kiden hriva te mi vei ah a va langhter mi kha a zuat ṭaih cu si. I kha bantuk thla nih PDF thla nih ke lamh te hna kha kan unau Kawl pawl nih cun kan unau ka hei ti ko lai mu foina bia biadawh in mu an i fah sak taktak mi si. Kha ruang khan ting 300 cu sumu tlai kho mi that kho mi ti tangka phar ha lo kha hna pawl kha ralhrang lobby in si hmuh khawhnak ti khawhnak poah ah fimtawl ding kha zapi rian kha si ko e khati men khan an au sawsawh a si an i tuah hramnak si e khati khan anmah kawl le kawl lila zong kha an i do ko lai anmah zong nih khin kan sung ti an i ruat ve rih lo mu ralhrang nih khin ke mipi khi a cian phet an ti ve hna i mah kha a linsa bak mi tu lio new Keden hri hna va ṭem mi kha zei ruangah ti cun ke lam hei ti bantuk vei kha an i fah sak mi si. A taktak ti cun mah kha a yusa si. A yusa sawsawh si. Thlan cung i ke lam te hna kha a fak mi si. A fak deuh mi cu anmah nih lobby an ṭuan khawh mi hna khi kan na deuh a fak deuh. Thlan cung ke chiah kha i fah sak awk um lo. A thi lomi zeihmanh thei lo. A yusa sawsawh si. Nan ma ti khan chim usih law a theithiam lomi zong khan um lai mu. A yusa sawsawh si. Cun a donghnak bik atu i Venezuela president US nih an lakmi khi vun tuak ulaw. Zeitin dah rianṭuan ti cun hi ka president laknak hin zeidah a herh lai ti a herhmi te lawnglawng US nih cun khoika khoika te khi dah ka lak lai i a herh lai timi vialte a herhmi lawnglawng tuah. Ma cucu a herhmi cu zeidah tuah? Settu yilan cawng a herhnak zawn te kha hei phih. Cun le cawng ka kuayin timi mu vanlawng kahnak le hmunhma pawl kha a vun phih. Kha dih hnu ah a tanglei minung latu kha an um. Mah tikah Tamara te nupa kiarpi ṭhannak ding vanlawng ah khan him seh tiah ka dang hrawng khi dungdang dungdang an kai i aw kalei kalei in ti karah Tamara nupa cu US an phak pi ko. US si cu a mak ko tuk. Kha tluk dothlennak khan helicopter bak in a ropi ka chim thiam lo a zual hma khi si. Cucaah cun US thil ti cu a ti awk ṭha lo. Mah cu tluk US nih a za cang a ti i a tuahmi hna a tuah khotu US hi kidawk Kawlram phu nih taza kan cuai le he naupi cu khakha kan hnulei zong ka chim cang. Zeicahdah atu hin nolh ka duh ti cun thil khi tampi kan theih lo cun ṭih awk zong kan thei lo. Ṭih a nungmi zong kan thei lo. I zoh sual i nep sual zong fawi te. Kanmah thazaang le hmuh ning in kan zoh sual tikah mu US hi ISS hruaitu pawl kha zeitindah tuah hna? Iraq khawngsawng Saddam Hussein kha zeitindah tuah? A mak tuk cu waran tampi chuah hna. Hi kong pehtlai in US nih khin waran a chuahmi hna lakah Lawsitan um, Khunsa um, Sainlin um, atu Mangla hruaitu U Sainlin mu. I Khunsa te hna, Lawsitan te hna kha Kawl ralhrang nih anmah he ṭuai in mui seu ah an rak tuah caah Kawl ralhrang nih a rak cover hna he tiah anmah tlai lo ding khan mu. Maca cun US nih cun atu hi biatak tein vawleipi ah hin kha bantuk thil kha a kalpi. A kalpi i Atu zongah Kawlram chungah khin kha bantuk khan mui sewa phun zeimaw phun i a ummi an um ahcun annih cu an i kat bak in rian a ṭuanmi si. Vun tuak ulaw kiki Venezuela president laknak ding ah khin zeitluk in dah a ṭhohṭha a ngeih i zeitluk in dah ram ram khat pi i South, South America si cu atu kan umnak hi North America si South America khi dok si cu lam hlat pi khin letnet a vun kah ning te hna mu kan vun ruat te khin cucaah cun US nih cun zeitluk a hlat zongah a ni kat bakin a kan veh khawh. Atu Min Aung Hlaing zong hi Donald Trump tazacuainak in a sualnak le a thilti ṭhalomi hi USP hna an pemh khawh ahcun a fawi tuk. Nepiro hrawng ah an vihmi kual ṭukṭek la a thuhnak ding khi a ṭih cia in an theih tuk lai. An ra lai i Kawlram te hna cu a fawi tuk. Fawi tuk in an lak, an herhmi te lawng an lak lai. Mah khakha vai ah DEA kong kha fak tuk pin vui tam tuk ka rak chim i a rak zum lomi a ka nihsawhmi um ca khan vun nolh ka duh. Cucaah cun US nih cun biapi tuk ah chiah. Drug Enforcement Agency nih cun Kawlram minung zong tampi waran a rak chuah hna nain tutan i Venezuela kha cu US zong khan tam tuk a rak puh i Khun Sa nih hin New York i Chinese ṭhawn zong ah tam tuk a rak puh cu. Khati khan thilum mah hlan ah khan cun cozah nih khan an cover cu mu. Tu hnu i atu mu i sewa kung pawl hi Kawl ralhrang nih hin an cover ngam ti lo. An lau taktak cang. US thil a ropui ka si vai ram ram khat i a duhnak te khi phe a duhnak te lawnglawng laknak ding i khin a rianṭuannak khi minung ayun caw te hna hlehkuat hei thiam ning a herhnak zawn hi ka cawn te lawnglawng hi ka vun phihkhar lai ka vun tuk lai a vun ti dan le a fawinak set yi lan cong a phih ning cun a hmyopit le cong lan cong kah khawhnak vialte a hei hrawh ning fawi tuk ning a ca mu an hei luh ning a hmanmi pawl hi kupio leiin te hna an si ma cun helicopter te na khi tluk mi ramdang i helicopter cu raltuknak a hmanmi si lo cu raltuknak taktak a hmanmi si lo cu hei hman ning mu khi tluk khin a ropui mi si cu ca cun US le a vei hi cu ne awk an si lo cu annih cu atu leklek ral atu mi si ralram ah kalmi si experience a ngei bak mi Russia nan hmuh mi nih an ṭih hu le aa tler khon lawng si Ukraine nih doh i khoi fawi ten tu kho lo cu zei ruang experience nei lo US cu a rapthlak tuk mi si cucaah cun Kawlram zong ah hin USP hi a hna pemh khawh lawnglawng hau. Cucu lo ahcun ka bia donghnak mu kha cu vai ka siaherh tuk mi ka chim sawh bia. Kawlrampi system hi mah carei independent ngah ding phun khi si ti lo. Cucaah cun CBC USA bantukin member a zaza thongthong i fun i system pakhat nih kalpi sihmanhsehlaw cucu member cu anmah le an member chat cio ah fully in anmah carei in zalennak autonomy authority a ngeimi chat an si cio bantuk khan Kawlram system cu Tainta miphun vialte Danu pa u pa wa Palawng Kukan Naka hei ti bantuk Kachin Kaya Mun Chin Bama Yakhain vialte kha kha vialte system pi kha pakhat ah fun Sihmanhsehlaw Yakhain zong mah carei Chin zong mah carei in anmah le ne data full in piahṭhan khut neih cio lawlaw kha Kawlram system si. Mah lo cun a ngah ti lomi system si. Cucu keimah ka tong chet bak kha si timi kha tuzaan vun chim ka duh. Tuzaan ka lap cu mah vial si selaw keimah zong tampi timhtuahnak i ka ngeihmi cu si lo nain ka hmuh ning bak kha zaangdam tein hawile sinah sharing tuah ka duh. Mi zei nih Wa nih Kukan nih Wa nih Kukan nih Yakhai nih independent lak zong hngar awk um lo. Kha hna an lak ruangah kan hruaitu kan ralkap soi awk um lo. Chinland Council le Zingcung soi le Victoria Camp le Vaurawng cun thil soi awk um lo. A duhmi la hna seh na systematic si lo. Practice zong ah a kal kho lo dingmi si. Cucaah cun Chinmi kan lungfim taktak hau. Independent hi kan duh tuk e, ṭha tuk e, nan nangmah carei le keimah carei kan lakmi nih zeihmanh a uak lo, sullam um lo. Statement pakhat min mi si. Statement nih zeihmanh tuah kho lo, mi pakhat nih that kho lo. Kawl ralhrang atu lio Kawlram Chin i cu a ṭhawngmi nih teinak hmuh khi si ko. Oh, ma te kha ka hei chim duh si kha. Thank you for watching. Tong ṭhan te na lai.